Mari Alkatiri hateten Portu Tibar sei la iha progresu dezenvolvimentu wainhira depende de'it setór ekonomia rai-laran. Iha kinta ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hala'o vizita ba Portu Tibar, hodi observa kondisaun portu refere, no mós konversa ho responsavel balun iha fatin ne'e. Eis-Primeiru-Ministru ne'e dehan, Portu Tibar sei la hetan rendimentu ne'ebé di'ak hodi hatama reseitas ba Estadu, wainhira governu la dezenvolve ekonomia iha rai-laran. Ita halo tiha portu ne'e boboot furak, maibé ekonomia restu ne'e la funsiona. Entaun portu mós la funsiona. Signifika kuandu ekonomia funsiona, portu ne'e keta obsoletu ona karik. Buat sira-ne'e, tudu. Ita tenke dezenvolvimentu ne'e, ita labele haksoit. Ita tenke tuir vizaun globál, kresimentu ekilibradu. Ne'e ha'u-nia opiniaun. Maibé, ne'e sala loos, ne'e sala polítiku sira-nia sala. La'ós tékniku sira-nia sala. Ba ha'u, ne'e, aturas ne'e la'ós atu fó sala. Atu haree halo nu'usá mak bele aproveita di'ak liu infraestrutura sira-ne'e. Ne'e mak ha'u mai ne'e, ha'u bá ona aeroportu, aeroportu problema boot liu. I ne'e problema é dependénsia ke portu ne'e normál, portu hotu-hotu depende ba dezenvolvimentu da nasaun. Diretór Ezekutivu Portu Tibar, Rafael Ribeiro, rekoñese katak entre produtu importadu no esportadu liuhusi portu ne'e, maibé produtu importadu mak barak liu kompara ho esportadu. Be, ami-nia be data ne'ebé se kompara entre importadór ho esportadór, esportadór ne'e 3% husi importadór. Ne'ebé ki'ikoan liu. Balansu é negativu. La to'o 5% tan. Em termos de dezenvolvimentu, i hatudu katak ita-nia agrikultura ne'e seidauk halo buat barak para ita bele fa'an ba iha rai-liur, ne'ebé ita presiza pequenas agrikultura la'o. Indústrias, itu. Maibé agrikultura atu la'o mós presiza polítika governu nian maka, ou nasaun nian maka tenke ser tau iha fatin para agrikultura sira mós bele la'o. Ou buat indústria sira mós tenke ser la'o. Tanba agora buat sira-ne'e seidauk iha, ita iha Timor seidauk iha fábrika ida, seidauk iha indústria seluk, seidauk iha indústria peska sira-nian, buat sira seluk seidauk, buat sira-ne'e mak iha, ita-nia sasán ne'ebé mak ita bele fa'an ba liur, entaun esporta ne'e mós bele sa'e. Ne'ebé fatór husi be estratéjia nasaun nian ou polítika ekonomia nian importante liu. Daudaun ne'e, timoroan besik 500 mak hala'o hela servisu iha Portu Tibar, husi númeru ne'e 200 resin mak servisu permanente no seluk servisu kazuais. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.